Kātahi anō tētahi kaiako kura kaupapa ka whakaputa i tāna waiata pao tuatahi, kei roto katoa i te reo Māori. 88 pahū, oro reo rangatahi hoki kei roto i te waiata nei, kōrero Māori, hei tā Wax kōrero ia, kāre ia i te kimi i te ara ki te rongonuitanga, engari kei te kimi kē ia i te ara e ora anō ai te mita o te reo o te rohe o Te Wairarapa. Kia mātaki ake tātou. Whakarongo ki te tangi o te pahu 808. Kanikani nekeneke whatu tōhope, ko te tae tokerau whetū kei roto i te whare. Nei raukura tēnei nō te Kura Kaupapa Māori o Wairarapa, nā reira, hoi nō ko te hoki, hoki whakamuri ahau i tōku kura, ā, ki te tautoko, ki te akiaki i te reo Māori ki roto, ki roto o Wairarapa. Hei tā Wax, kua ngaro noa atu te mita tūturu o te Wairarapa. He mea tino pouri nā te mea, ā, he mana kei roto i ia mita, o ia iwi, o ia rohe. Ina ka ngaro atu tērā mita, te reo ka hoki mai, he āhua reo mikirapu Nō ngā mita katoa o Aotearoa. Ia ata, ia rā, ia ahiahi, ia pō atarau, ia wiki, ia marama, ia tau. Engari e maumahara ana a Wax ki te poropititanga a te matakite a Paora Pōtangaroa mō te reo. Nāna i kī, i matakite, ka hoki mai te reo ki roto i ngā tamariki, ā, kua, kua whakatinanahia, o, ko, tērā pea ko au tētahi o ngā whakatinanatanga o tērā o ngā whaka, ā, matakitetanga Nōna. Reka ki te taringa te reo i te reo, kaua haka mā cuz korero te reo. Tērā pea he whakatutuki poropititanga tana mahi. Heoti, ko tana tūmanako ka ora tonu tēnei mahi āna i roto i ngā reanga. Wai ka hua, wai ka tohu, mā ngēnei tūmomo mahi pea, te reo Māori e whakahorapa ai puta noa i te ao. Bronson Petich. Ko taku reo rangatira puritia kia mau. Te Karere.